Rahun kmanek no ksolok Maromak nian halibur ita liuhusi programa kmanek ida-ne'e. Maluk telespetadores GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz, namkari Timor laran tomak no rai-liur. Furak no kmanek, grasa Maromak nian bolu ita hodi reflete hamutuk tema ida ne'ebé ha'u atu reflete hamutuk ho ita-boot sira. Na'i bolu ita atu prepara an hodi hadame malu ho Na'i Maromak no ho maun-alin sira. Maluk doben sira, wainhira ita ko'alia kona-ba Na'i bolu prepara ita hadame malu ho Maromak no maun-alin sira, katak presiza ita ida-idak nia esforsu, presiza ita ida-idak nia disponibilidade atu fó tempu uitoan, tempu ne'ebé ho kualidade, tempu ne'ebé signifikativu, ita-nia hasoru malu ho Maromak, liuhusi ita-nia orasaun pesoál, ita-nia orasaun iha família, ita-nia orasaun iha komunidade, i iha selebrasoens eukarístikas sira ne'ebé sai hanesan selebrasaun asaun de grasas, ba grasa Maromak nian, ne'ebé haraik ba ita ida-idak. I liuliu iha tempu kmanek ida-ne'e, katak tempu ida ne'ebé oportunu ba ita hotu-hotu. Tempu ida ne'ebé lori ita atu haklean liután, atu hamo'o tan iha grasa Maromak nian, hodi hetan vida foun, moris foun husi Maromak, se wainhira ita rasik sente nesesidade, urjénsia ida atu fó perdua no simu perdua husi maluk sira hahú husi uma laran. Inan-aman, lalika hein katak oan sira mak sei perdua ita-boot sira uluk. Maibé nu'udar inan-aman ida ne'ebé katak laran sadia Maromak nian hafurak no hakmanek inan-aman, inan-aman sai hanesan edukadores, formadores prinsipais i primeirus iha uma, iha komunidade, katak fó perdaun ba oan sira. Lalika haree oan sira hanesan ai-tarak ne'ebé sona imi. Labarik sira mai, em vez que hakuak, maibé dada labarik nia tilun, to'o tilun ne'e naruk tiha hanesan kuda burru nian. Iha eskola, labarik sira kuandu wainhira estuda mak la tama karik, ka baruk karik, ka la halo sira-nia TPC, favór ida. Iha tempu Kuarezma ne'e, profesór sira buka atu hakbesik labarik sira, hakuak sira. Lalika fó buat ida, maibé ho ita-nia aprosimasaun, ita-nia hasete ba labarik ida, nia sei la haluha nia vida tomak, nia sei ko'alia ida-ne'e to'o nia mate. Tanba ne'e mak maluk sira, ita haree iha livru Karta São Paulo nian, segunda Karta São Paulo nian ba Koríntios kapítulu 5 to'o 5:20, ne'ebé dehan ami mai atu haklaken Maromak nia futar liafuan. Ami sai saseluk Maromak nian, testemuña Maromak nian, hodi haklaken Maromak nia liafuan, hodi hanorin Maromak ninia domin ba imi. Ne'e duni maluk sira, hanorin domin ne'e katak fó hatene. Hanorin domin ne'e lalika ho liafuan, maibé ho hahalok ki'ikoan ida, ho kumprimenta, ho saudasaun simples ida, bele muda ema ida ninia vida. Ne'e duni maluk doben sira, ita haree katak furak no kmanek Maromak nian, nia fó ba ita iha tempu ba tempu. I tempu ida-ne'e, ita reza atu mundu rekonsilia nia an ho nia an rasik. Nasaun sira ne'ebé iha funu presiza rekonsilia nia an. Ne'e duni maluk sira, rekonsiliasaun ne'e hahú hosi ita ida-idak nia fuan, hosi ita-nia uma laran, hosi ita-nia bairru, hosi ita-nia suku sira, iha lokál to'o nasionál, no to'o internasionál, wainhira família ida, rua moris didi'ak, rekonsiliasaun ho Na'i Maromak, mak bele lori transformasaun mós ba mundu tomak. Mundu tomak atu bele rekonsilia an ho ida seluk. La kria atitudes de kompetisoens, arrogânsias, maibé ita buka atu perdua malu, tulun malu, fó ida ne'ebé di'ak liu. Hanesan portugés, dar o bom e o melhor para a edificação do reino de Deus através da tua simples ação de graças. Ne'e duni maluk sira, ita haree katak furak no kmanek hirak-ne'e iha hotu. Maibé oinsá buat ida ne'ebé todan toos ba ita mak ne'e. ita presiza haraik an. Haraik an virtude ne'ebé katak halo soleva liután ita-nia espíritu ba Maromak. Kristu Jesus, Maromak Oan, Liurai divina. Ida ne'ebé Maromak nia Oan, ema hedi nia ba krús, to'o mate. Sona borus nia. Nia la ko'alia lian seluk, la defende nia an, maibé dehan de'it: Aman, perdua sira, basá sira la hatene sá mak sira halo. Ida-ne'e sai hanesan ensinamentu ida, hanorin ida espirituál ne'ebé kle'an no boot tebetebes ba ita sarani sira, ba ita hotu-hotu, husi relijiaun ne'ebé de'it, atu hatene simu no fó perdaun. Hafoin ita haree iha krús tutun, Jesus la dehan buat seluk. Ha'u hamrook. Hamrook ne'e la'ós simplesmente hanesan ita hamrook bee, ou hemu kafé, ou ita-nia maluk sira dehan, lolo tiha tua mutin auken ida bá, ne'e mak ne'e ona. Maibé Jesus nia hamrook ne'e katak hamrook ita. Ita ne'ebé moris dook husi Maromak. Ita ne'ebé la moris tuir ita-nia fiar sarani. Ita ne'ebé la moris tuir ita-nia obrigasaun hanesan sidadaun. I liuliu ita ne'ebé katak sai ilas retratu Nai Maromak nian ne'e, katak ita presiza hatudu buat hotu-hotu tuir dalan loos, dalan ida ne'ebé domin nian. Katak lolo liman, hodi kaer liman. La'ós kaer liman simplesmente doko liman de'it, maibé oinsá atu husik ita-nia fuan ema atu kaer. Husu ita-nia fuan atu ema hetan fatin perdaun ne'e iha ita-nia fuan. Kuandu perdaun ne'e mai husi fuan, to'o ne'ebé de'it fatin ne'e sempre iha. Maibé kuandu fuan ne'e konjeladu, ho ita-nia orgullu, ho ita-nia soberbia, ho ita-nia ambisaun sira, katak ita la iha fatin ba ema seluk. Basá Maromak la horik iha ita-nia fuan. Tanba ne'e, maluk sira, tempu Kuarezma, tempu ida ne'ebé oportunu, tempu ida ne'ebé grasa Maromak nian, Nai Maromak haraik mai ita, atu posibilita ita-nia an, kria ita-nia an, ita-nia fuan, katak horik fatin Maromak nian. Iha família, horik fatin Maromak nian. Abut, bersu, Maromak nia horik fatin ne'e iha ita ida-idak nia fuan, i liuliu iha família ne'ebé sai hanesan hatutan-na'in moris foun ba mundu liuhusi hahalok mook santu sakramentu matrimóniu nian. Ne'e duni maluk sira, katak hanesan ema dala ruma ita kaer liu ita-nia ego, ita-nia loko an. Ita lakohi lakon, ita hakarak manán mesak-mesak. Katak tempu Kuarezma ne'e, Jesus bolu: Mai, mai ita sa'e ba foho Tabor. Konvida família, konvida sarani sira, mai ita sa'e ba foho Tabor, hodi hatene, rona, kontempla Nai Maromak, nune'e ita fila, tun mai ita-nia fatin, hodi hatene, sai hanesan liman-rohan Maromak nian, ne'ebé hatene fó perdaun no simu perdaun. Maromak nia grasa perdaun nian hakbiit ita hotu-hotu atu buka malu hodi fó perdaun ba malu. Liuliu ba timoroan sira hotu-hotu, ita ne'ebé oras ne'e ita prepara an daudaun ba selebrasaun demokrasia nian, buka ba ho fuan no laran malirin, hodi hateke ba dook. Timor ida horisehik, aban nian hahú ohin, ida horisehik hela nu'udar istória. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia atensaun.